A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pada video kali ini saya ingin berkongsi beberapa kisah daripada kisah-kisah benar, iaitu himpunan kisah-kisah teladan. Kisah yang pertama, kisah mimpi Rasulullah SAW yang sangat menarik. Jarir bin Hazim berkata dalam sebuah hadis yang diterima dari Samurah binti Jundud, katanya setiap kali sebaik saja selesai sembahyang subuh, Rasulullah SAW akan berhadapan dengan para sahabat sambil berkata, "Siapakah di antara kamu yang bermimpi malam semalam?" Para sahabat pun berkata, "Ya," dan apabila ada seseorang itu bermimpi, maka mereka akan menceritakannya dan Rasulullah SAW akan berkata, "Masya Allah." Pada satu hari Rasulullah SAW bertanya kepada para sahabat, "Wahai para sahabatku, adakah di antara kamu yang bermimpi semalam?" Kata para sahabat, "Tidak, ya Rasulullah SAW." Lalu Rasulullah SAW berkata, "Semalam aku bermimpi, iaitu aku melihat dua orang lelaki datang ke tempatku, lalu keduanya membawa aku terus pergi ke tanah suci Baitul Maqdis di Palestin. Dalam perjalanan aku melihat seorang lelaki yang sedang duduk dan dekat lelaki itu berdiri pula seorang lelaki yang lain yang mana di tangannya terdapat benda yang berkait, yakni seperti kail yang diperbuat daripada besi. Benda itu dipegang erat-erat oleh lelaki yang berdiri itu. Diceritakan oleh setengah dari sahabat kami dari Musa bahawasanya lelaki yang memegang kail itu memasukkan benda tersebut ke dalam rahang orang yang duduk sampai menembusi belakangnya, lalu dia memasukkan pula ke dalam rahang yang satunya lagi hingga bertemu pada rahangnya. Tetapi tidak lama kemudian luka-luka itu sembuh, diulangi lagi cucukkan itu kemudian sembuh dan dicucuk lagi kemudian sembuh, begitulah sehingga seterusnya. Aku bertanya Nabi Muhammad SAW, sebab apa ini? Orang yang membawa aku tidak menjawab. Sebaliknya mereka berkata, "Marilah kita meneruskan perjalanan kita." Ketika kami bertiga berjalan, maka kami melalui seorang lelaki yang sedang tidur terlentang dan dekat tengkuknya ada seorang lelaki yang berdiri memegang batu yang cukup besar lagi tajam seperti duri. Lalu orang itu melemparkan batu tersebut kepada orang sedang tidur terlentang itu sehingga pecahlah kepalanya terbelah dua dan batu yang dibaling itu terpelanting. Maka belum sempat orang yang membaling batu itu hendak mendapat batu tersebut, maka kepala orang yang pecah tadi bercantum semula seperti sedia kala. Orang yang melemparkan batu tersebut melemparkan lagi batu itu seperti permulaannya, maka pecahlah kepala yang sedang tidur terlentang, dan begitulah seterusnya. Lalu bertanya kepada dua orang yang membawa aku, "Siapakah mereka ini?" Tetapi mereka tidak menjawab. Sebaliknya mereka berkata, "Marilah kita meneruskan perjalanan kita." Maka kami bertiga pun meneruskan perjalanan kami melalui sebuah lubang yang macam tungku, yakni bahagian atasnya sempit, di bahagian bawahnya pula luas. Di dalamnya ada api yang sedang menyala-nyala. Jikalau mereka mendekati api itu, mereka naik ke atas, dan jikalau api itu padam, maka mereka akan kembali lagi ke dalam seolah-olah jatuh ke bawah. Dalam tungku tersebut terdapat beberapa orang lelaki dan telanjang. Aku bertanya kepada orang yang membawaku, "Siapakah mereka itu?" Tetapi mereka hanya berkata, "Marilah kita teruskan perjalanan." Maka kami bertiga pun teruskan perjalanan sehingga kami sampai pada sebuah sungai yang mengalirkan darah. Di tengah sungai itu ada seorang lelaki yang sedang berdiri dan di tepi sungai itu pula berdiri seorang lelaki lain yang memegang sebiji batu. Orang yang berada di tengah sungai itu berenang menuju ke tepi sungai, tetapi apabila dia hendak keluar dari sungai tersebut, dengan segera orang yang mempunyai batu itu melemparkan tepat pada mukanya, maka orang itu pun kembali semula ke tengah sungai. Orang yang berdiri di tengah sungai berdarah itu cuba keluar dari sungai tersebut, tetapi dia akan dilemparkan oleh orang yang sedang memegang batu itu, maka dia kembali ke tengah sungai itu lagi. Begitulah keadaan seterusnya. Lalu aku bertanya kepada dua orang yang bersamaku, "Siapakah orang ini?" Tetapi mereka hanya berkata, "Marilah kita meneruskan perjalanan kita." Kami bertiga pun meneruskan lagi perjalanan kami hingga sampai di sebuah kebun yang menghijau tanamannya. Di dalam kebun itu ada sebuah pohon besar dan pada pohon itu kelihatan orang tua dan anak-anak, dan kelihatan pula seorang lelaki yang di mukanya ada api yang sedang dinyalakan oleh
olehnya. Kedua orang yang mengiringiku itu membawa aku naik ke pohon tersebut dan terus masuk ke sebuah rumah yang begitu cantik yang mana aku tidak pernah melihat kecantikan rumah yang sedemikian rupa. Sewaktu aku memasuki rumah tersebut, secara kebetulan aku melihat beberapa orang dewasa dan para pemuda dan juga orang perempuan dan anak-anak. Di situ kelihatan pula seorang lelaki sedang menyalakan api dekat sebatang pohon. Seterusnya kedua pengiringku membawa aku ke pohon yang lain, lalu aku memasuki rumah yang belum pernah aku lihat, yakni tentang kecantikan rumah tersebut. Dan di dalamnya rumah itu terdapat beberapa orang lelaki dewasa dan pemuda. Setelah itu aku bertanya kepada kedua pengiringku, kamu berdua telah mengajak aku berjalan-jalan dengan kamu sepanjang malam ini. Oleh itu aku harap kamu dapat terangkan kepadaku apa yang aku lihat. Maka berkata salah seorang dari kedua pengiring itu, baiklah, aku akan memberitahu kamu tentang apa yang kamu lihat. Orang yang kamu lihat sedang cucuk rahangnya sampai ke belakang itu adalah manusia pendusta besar. Dia bercakap bohong mengenai suatu hal, kemudian berita bohongnya mempengaruhi orang ramai sehingga tersebar berita bohongnya ke sana sini. Begitulah sebagai orang itu sehingga sampainya hari kiamat. Orang yang kamu lihat kepalanya dilempari batu sehingga terbelah, itu adalah orang yang diajari Allah akan Al-Quran tetapi dia tidur saja pada waktu malam dan tidak mahu mengamalkan pada waktu siang. Maksudnya setelah dia pandai membaca dan mengerti hukum-hukum yang terdapat di dalam Al-Quran, tetapi dia lalai dari membacanya, mengamalkannya serta melaksanakan hukum-hukum yang ada di dalamnya. Begitulah keadaan mereka sehingga sampai hari kiamat. Adapun orang yang anda lihat berada di lubang, maka mereka itu penzina, yakni mereka yang suka menyetubuhi orang-orang yang bukan isterinya sendiri. Dan orang yang kamu lihat berada dalam sungai yang mengalir darah ialah orang yang suka makan harta riba. Orang tua yang berada di pokok itu ialah Nabi Ibrahim alaihissalam, dan orang yang berada di sekelilingnya ialah anak-anak manusia seluruhnya, yakni para keturunannya. Tentang orang yang menyalakan api itu adalah malaikat Malik, yakni penjaga neraka. Dan mengenai rumah pertama yang anda masuk itu adalah tempat kediaman umumnya kaum mukminin, sedangkan rumah yang sesudah itu adalah tempat kediaman orang-orang yang mati syahid, yakni mereka yang gugur di medan perang dengan tujuan semata-mata untuk meluhurkan agama Allah. Adapun aku ini adalah Jibril dan ini adalah Mikail, dan sekarang angkatlah kepala kamu. Aku lalu mengangkat kepalaku, tiba-tiba di atasku kelihatan semacam awan. Kemudian kedua malaikat itu berkata, itulah tempat kediaman anda nanti. Aku berkata, kalau begitu biarkanlah aku memasuki rumahku itu. Lalu keduanya berkata, sesungguhnya masih ada usia anda yang belum anda lalui, yakni yang tertinggal. Setelah usia anda itu cukup sempurna, yakni tidak ada tertinggal walau sesaat pun, maka sudah tentu anda boleh datang ke tempat kediaman anda itu. Kisah yang kedua pula berbunyi begini, yakni semua manusia akan disoal di akhirat. Setiap diri akan diminta dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas semua perbuatan yang pernah dilakukannya selama hidup di dunia, sama ada perbuatan yang baik ataupun perbuatan yang buruk. Seluruh manusia tidak akan terlepas daripada perkara ini, sama ada orang yang beriman ataupun orang yang tidak beriman, beragama Islam ataupun agama yang lainnya. Yusairah radhiyallahu anha, seorang wanita yang turut berhijrah bersama-sama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kamu berpegang teguh dengan tasbih, yakni subhanallah, dan tahlil la ilaha illallah, dan taqdis subhanal malikil qudus atau subuhun qudusun wa rabbul malaikati waruh. Ucapan kalimah-kalimah ini hendaklah kamu mengiranya dengan jari-jarimu, kerana jari-jari itu semua akan disoal pada hari kiamat tentang amalan manakah yang engkau kerjakan. Untuk menjawabnya, maka diberikan kuasa pada jari-jari itu untuk berbicara. Dan janganlah sekali-kali kamu lalai untuk mengingati Allah. Jika kamu lalai daripada mengingati Allah, nescaya kamu akan kecewa. Segala anggota tubuh manusia dan semua sendi-sendinya akan disoal pada hari kiamat di atas segala pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh tiap-tiap anggota itu, sama ada yang baik ataupun yang buruk. Hal ini telah berulang kali diperingatkan di dalam Al-Quran seperti yang tercantum di dalam surah An-Nur ayat 24 yang bermaksud, pada hari yang mana lidah, kaki dan tangan mereka menjadi saksi di atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Dalam ayat yang lain Allah berfirman yang bermaksud,
Dan ingatlah pada hari yang mana musuh-musuh Allah dihalau ke dalam neraka, lalu mereka dikumpulkan sehingga apabila mereka sampai ke dalam neraka, maka pendengaran, penglihatan dan kulit mereka menjadi saksi terhadap mereka tentang apa yang telah mereka kerjakan. Kemudian mereka berkata kepada kulit mereka, "Mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami?" Kulit mereka menjawab, "Allah yang menjadikan segala sesuatu pandai berbicara, telah menjadikan kami pandai pula berbicara, dan dialah Allah yang menciptakan kamu pada kali pertama dan kepadanya lah kamu dikembalikan." Hadis juga telah banyak yang menceritakan bermacam-macam peristiwa mengenai penyaksian di hari kiamat. Di dalam hadis, ada yang dinyatakan bahawa pada hari kiamat seorang kafir sungguh pun dia tahu segala amalan-amalannya yang buruk, namun dia juga akan berusaha untuk menafikannya dan mengingkarinya, bahawa dia tidak pernah melakukan sebarang dosa. Oleh kerana yang demikian itu, maka akan dikatakan kepadanya, "Jiran-jiran kamu ini akan menjadi saksi terhadapmu." Lalu orang kafir itu mengatakan, "Mereka berkata dusta dengan sengaja untuk memusuhi aku." Kemudian dikatakan pula kepadanya, "Kaum kerabatmu akan menjadi saksi terhadapmu." Maka dia juga akan mendustakan kaum kerabatnya, maka anggota-anggota badannya dijadikan sebagai saksi terhadapnya. Disebutkan pula dalam hadis bahawa anggota-anggota badan yang mula-mula akan memberikan kesaksian adalah peha, maka peha akan memberikan kesaksian atas sekalian dosa-dosa yang dilakukannya melalui peha itu, iaitu perzinaan. Di dalam hadis pula ada dinyatakan bahawa orang yang paling akhir sekali menyeberangi jambatan dalam keadaan terhuyung-hayang seperti seorang kanak-kanak yang dipikul oleh bapanya, lalu dia terjatuh ke sana dan kemari. Ketika itu para malaikat akan berkata kepadanya, "Jika kamu boleh menyeberangi jambatan ini dengan baik, maka boleh kamu menyatakan dosa-dosamu." Boleh kamu menyatakan dosa-dosamu. Kemudian orang yang terhuyung-hayang itu berjanji dan bersumpah, "Demi Allah, tentu saja aku akan menyatakan dosa-dosaku semuanya. Satu pun tidak akan aku sembunyikan." Mendengar janji dan sumpah mereka, maka para malaikat berkatalah, "Baiklah, jika demikian, maka sekarang bangunlah dan berjalanlah." Maka orang yang terhuyung-hayang itu pun segera bangun dan berjalan menyeberangi jambatan yang sangat mudah sekali. Apabila mereka sampai di seberang, lalu para malaikat bertanya pula, "Kini terangkanlah segala dosa-dosamu." Maka orang yang tersebut termenung sekejap dan berfikir, kemudian berbicara pada dirinya sendiri, "Jika aku mengakui dosa-dosaku, mungkin aku akan dikembalikan semula ke seberang sana. Oleh kerana itu, baik aku menyembunyikan segala dosaku." Lalu dia berkata, "Aku tidak pernah melakukan sebarang dosa." Kata para malaikat selanjutnya, "Baiklah, bagaimana jika kami hadapkan saksi-saksi terhadap dirimu?" Ketika itu dia mengira bahawasanya tiada sesiapa pun yang dapat memberi saksi, sebab sekalian manusia telah ditempatkan pada tempatnya masing-masing. Oleh kerana yang demikian itu, dia berkata, "Baiklah, datangkanlah saksi-saksi kepada kami." Maka anggota tubuhnya dijadikan saksi terhadapnya. Akhirnya terpaksa dia mengakui segala dosa-dosanya itu seraya berkata bahawasanya masih ada lagi dosa-dosa yang besar yang belum dinyatakan. Kemudian Allah dengan limpah kurnianya dan kasih sayangnya mengampuni dosa-dosa orang-orang yang diredainya.